Azul, azul akked rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw imeɛzazen, wigad yeɛni iḥemmlen tettabaɛem-iyi. Twalam les frites-agi xedmeɣ-as ciṭuḥ, ssuzreɣ-as ciṭuḥ n lfaṛina, i wakken mi ara d-teww yeɛni di zzit ad tili teḥḍem. Atan ad d-teddu yeɛni temtunt-agi i d-ssewweɣ zgelli-agi di srid, wigad i d-iqqaren fkiɣ-d la recette, ur zmireɣ ara ad wen-d-fkeɣ la recette exactement, ɛla xaṭer ayɣer mkul yiwen acu-t wewren i yesɛa. Nekkini awren-agi qqaren-as lfinu, yeɛni d imarukiyen, ar imarukiyen i t-id-uɣeɣ, yeǧhed mliḥ mliḥ, yelha i lesfenǧ, yelha i temtunt, yelha i uḥeddur, yelha i lemsemmen, yeɛni ilaq bnadem kan ad yissin amek ara yesselḥu awren-ines. Akka am lfinu-agi nekkini tura, ssneɣ-as, ṣafi ilaq-iyi, mi ara d-awiɣ awren, ilaq ad t-id-ɛerḍeɣ abrid, ad ẓreɣ amek-it. Ma d ayaziḍ-agi daɣen, xedmeɣ-t-id yid-wen di srid, d acu i s-xedmeɣ kan? Xedmeɣ-as ticcert akked lkesber akked leɛqaqer, ɛeqreɣ-t akked zzit d lmelḥ, d tǧambut daɣen. Rriɣ-t ad d-yeww yeɛni ɣer 150 s leɛqel qbel, umbeɛd snerniɣ-as ɣer 180, yewwa-d yeɛni am ackit, umbeɛd yebra-d i zzit-nni lkulli, d winna i s-ttarraɣ akkagi ar sufella, yeɛni yewwa-d daxel ifetti, ur wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Ha-t-aya d wagi i d imensi i d-xedmeɣ yid-wen di srid, ur yeǧǧa ara yeɛni waḍu, tili nniɣ-as ad d-kemmleɣ kulci berra. Wa d-sekneɣ imensi ticki yewwa i lkulli, lameɛna am akken twalfem, tennuɣem tannumi, aql-i xedmeɣ-awen-d la vidéo i wakken kan yeɛni ad twalim imensi i d-bdiɣ yid-wen di srid. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas aṭas, u ssarameɣ kunwi, kunemti, d tidwilin i wen-iɛeǧben, ama d tigad i d-xeddmeɣ qqareɣ-tent ɣer YouTube, ama d sridat i d-xedmeɣ ɣer Facebook. Ad wen-d-iniɣ ihi tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, timlilit yid-wen deg ussan i d-iteddun.